Yo gekha iri ya 8 musi vha tshi pfa mungo uyu a huna na maṅwe. Tsho swika tshifhinga tsha uri nṋe na vhone ri dzedze ri tshi somolana zwa ṋwani. Ndi madekwana avhuḓi, ri a vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yavho ya zwa maramani. Muhasho wa zwifhaṱwa zwa muvhuso, dzibada na themamveledziso wo fara ludongo nga u fhisaho. Ro sedza muvhigo u si wavhuḓi nga vhasikopa vha sedzanaho na kushumisele kwa masheleni a mihasho khathihi na migwalabo ine vhadzulapo vha khou ṱoḓa dzibada hune vha ita na u tshinyadza zwifhaṱo zwa muvhuso. Ri sathu ya kule kha fhungo ḽashu, kha vha ri thome u lavhelesa muvhigo we ra u dzudzanyelwa nga Ndanganini Mudau ngeno muyani u tshi ḓa na Tendani Tshikombedze. A lushaka ngei vunduni ḽa Limpopo vha ri muhasho wa zwa zwifhaṱo zwa muvhuso a u khou shumisa masheleni nga ngona. Mudzulatshidulo wa ikomiti Vho Snowy Kennedy vho amba izwi tshifhingani tsha dzulo ḽa nnyi na nnyi he ha vha hu khou thetshelesiwa muvhigo wa muoditha dzhenerala wa ṅwaha wa mumbalelano wa 2015 2016. Vhasikopa vho tou hana vha dadadza zwine muhasho wa ri thaidzo dzo thoma nga murahu ha musi muhasho u tshi vhewa fhasi ha ndangulo ya vha muvhuso wa vhukati. On behalf of the committee, I'd just like to say that, this department is dead. The department is still referring back to Section 100. The irregular and fruitless expenditures, even the 4 million for each year, is still an ongoing thing. So there's a lot of fraud in this department. But it all points to one thing, that the department is not working. We are really not happy with the department. We do not have a department of public works. It's not alive. Muvhigo uyu u khou ḓa nga murahu ha maḓuvha a si gathi musi vhadzulapo vha vhuponi ha Nthabalala, Tshiṱale hu tshi katelwa na mivhunduni ya Mashamba, ha Mulima, ha Mwila na ha Masakona vho ḓidzhenisa kha mugwalabo wa u khwinifhadzelwa dzibada. Zwikolo na zwone zwo ḓo thithisea musi vhadzulapo hu tshi katelwa na vhagudiswa vha tshi vala dzibada. Ro swika kha tshipiḓa tsha u vala bada ngori muvhuso hoyunoni washu ro vhona zwori u pfa nga murahu musi ro ita misumbedzo yeneyi ya so fhedzi, ngori ra ro zama zwoṱhe u cooperate navho, ṅwala maṅwalo oṱhe, then ra vhuya ra vhona zwori a u khou ri pfa nga hezwo zwithu zwoṱhe. Ndi khwine ri vhuye ri tou ita strike, ri vale bada heinoni until u swika muvhuso wone u tshi ri pfa. U sathu ri pfa ri nga si imi, u ḓo ri ita zwoṱhe, vha ḓo ri vhaisa, vha ḓo ri thuntsha, vha ḓo ri dia nga dzi rubber bullet na mina zwoṱhe, mara we won't stop until we get what we need. Hezwi zwithu vhathu vho neta ngori hu na bada ya mavu yo fanela u itiwa i si ya tshikonṱiri, na zwino a vhathu ita bada ya tshikonṱiri, bada yo tou khurelwa fhedzi uri iye kha shango ḽa mavhuwa, a vhathu ita. Zwino nṋe ndi khou sapota zwoṱhe zwine havha vhathu vha khou ita zwone, ngori na nṋe ndi mudzulapo wa Matsha, ende ni bada i fanela uri i dzhene tshikonṱiri, ende na bada ya mavu i khou nyagea ngo ṱavhanya. Ndaka ya muvhuso khathihi na zwikolo zwo ḓo tshinyadzwa. Muvhuso wo fulufhedzisa u bva nga ṅwaha wa 2008 uri u ḓo engedza bada dza tshigonṱiri u bva ha Mashamba u ya Tshiṱale na u bva ha Nthabalala u ya Pfananani, fhedziha u swika zwino a hu thu vha na tsho no itwaho. Vhadzulapo vha Tshiṱale vho vha vho ṱereka, vha khou ṱerekela bada mbili, ndi ya u bva ha Mashamba ra ṱuwa ra ya Mulima ya yo swika Mikari to Murevheni. Vha dovha hafhu vha ṱerekela bada ya u bva ha Nthabalala i tshi ya Pfananani. Zwe zwa itea ndi zwa uri vha muhasho wa zwifhaṱwa vha Public Works na vha Road Agency Limpopo vho ḓo ri ṋea luṅwalo lwa themendelo uri nga dzi 1 dza April 2016 heyi bada ya u bva ha Mashamba i tshi ya ngei Tshiṱalei i ḓo swika na hune ya itiwa phase 2. Zwe ṅwaha wa to fhela vha songo tsha fulufhedzea kha dzi phulufhedziso dzavho. Ndi hezwi zwe vhathu vha dzhia tshiphetho tsha uri vha khou yo u ṱereka. Nga murahu musi ho ṱerekiwa ro ḓo wana vha muhasho vho rangiwa phanḓa nga MEC Vho Jerry Ndou, vho ḓa vha amba na tshitshavha. Nga murahu amba na tshitshavha vha dovha hafhu vha ṅwala maṅwalo a no sumbedzisela zwa uri heyi bada ya Mashamba u ya Murevheni i ḓo itiwa u bva nga dzi 1 u swika dzi 15 dza April 2017. Naho zwo ralo, u tshinyadza ndaka ndi yone thandululo naa? Zwa zwikolovo tshitshavha tshi ngo ro fhisiwe ndaka. Hezwi ndi a tovha mafhungo a vhugevhenga hayo ane vha mulayo vho no thoma no fara, and then vhathu vho itaho hezwo zwithu vha ḓo vhonana na maanḓa a mulayo. Riṋe a ro ngo zwi tendela, community a i ngo zwi tendela. Vha ḓi tovha vhathu vhaṅwe vho dzhia advantage ya tshiṱereke u fusha ṱhoḓea dzavho zwa vhugevhenga. Zwi tshe zwo ralo, hu tshi kha ḓi pfi a si izwo ngei Tshiṱale, mapholisa vho ḓo tea u shumisa gulu dza raba u balanganya tshigwada tsha vhadzulapo vhe vha vha vho sinyuwa vha tshi ri ḽa ḓa hafha ḽi a kovhela ngei vhuponi ha Tshirolwe. Vhadzulapo vha mivhunduni ya sumbe hu tshi katelwa ha Matsha na Mamvuka vho mbo vala bada ya R523 nga mathaela a dzigoloi a dugaho mililo na matombo vhukati ha Wilsport na Sibasa vha tshi khou gori na hanefho hu itwe bada dza tshigonṱiri. Tsho itaho uri vhathu vha ṱereke ndi nga mulandu wa musi hu tshi pfi hu khou ḓo itiwa bada tshigonṱiri kha vhupo hashu, masipala wa vhoriṋe wa local vha tshi khou sumbedza vha khou ḓo ita 1 kilometer. Vhathu vha vho pfha uri 1 kilometer a yo ngo tou luga sa izwi bada yashu i tshi tenda 20.5 kilometers. Zwe ra kona u zwi swikela ndi zwa uri vho ḓo ri vhidzela vhathu vha rala, thoma vha na muṱangano wa thoma na vhathu vha masipala, ra tendelwa kha ri vhidzelele vhathu vha rala na vha MEC na national uri ḓo ri dzule fhasi ri sumbedzisane. Fhedzi vho ḓo sumbedza vha khou ṅwala luṅwalo lwavho lwa commitment, vha ḓo ri ṅwala luṅwalo lwa commitment lune muṱangano wavho wa nga Ḽavhuraru ḽa dzi 18, luṅwalo ri ḓo lu wana nga dzi 20. He ra fhedzisela ro lu wana luṅwalo lune nthu rala ya khou ḓi commita uri musi masipala vha khou ita 1 kilometer vha sa fhedza muelo no swika 70% kha project yavho, rale ḓo ya khou thoma u dzhenelela u ḓo continue na project u isa bada phanḓa vha thayara bada yoṱhe. MEC wa muhasho wa zwifhaṱo zwa muvhuso Vho Jerry Ndou vha khou tenda uri muhasho wavho a u ngo shuma nga nḓila yavho yo lavhelelwa. Vho ḓiṋetshedzela u khwinifhadza dzibada u bva kha dza mavu u ya kha dza tshigonṱiri mivhunduni yo kwameaho u bva nga ṅwedzi wa Lambamai. We have a department which went through a lot of challenges, which we are trying to deal with it, to see if we can be able to put the department where it's supposed to. Now that's why I'm saying that all recommendations that came from here, we'll make sure that we follow them up to the letter. And I think we should also thank the Auditor General and Treasury for the cooperation that we have in trying to improve where we should improve. Na kale Vhavenḓa vhe u ṋembelela shamba suwa halo, fhedzi naho zwo vhifha hani ndi zwa ndeme u siela mbilu vhudenga u itela lushaka lwa matshelo. Muvhigo vha vho dzudzanyelwa nga Ndanganini Mudau, fhedzi muyani vho ḓiselwa nga Tendani Tshikombedzi. Vhahashu vha nga kona u shela mulenzhe kha mbekanyamushumo iyi nga u rwela luṱingo kha nomboro ya 011 714 5497 kana 011 714 5498, kha email zwamaramani@sabc.co.za kana vha ri kwame nga siaṱari ḽa Facebook kha Zwamaramani on SABC 2. U dzhena kha vhudzivha fhungo ḽashu, ri na dakalo fulu u ṱanganedza MEC wa zwifhaṱwa zwa muvhuso, dzibada na themamveledziso vunduni ḽa Limpopo. Mueni washu ndi MEC Vho Jerry Ndou. Ḽo kovhela, ri khou vha ṱanganedza vho MEC. Ndi madekwana avhuḓi. Vhadzulapo vha ri muvhuso na pfulufhedziso dzine a u dzi tevhedzi, vha dovha hafhu amba uri vha sa gwalabai a vha thetshelesiwi, ndi zwone? Pfulufhedziso dzoṱhe dzine riṋe ra dzi ita sa muvhuso, ri a dzi tevhelela, ra dzi bveledzisa, namusi ri sa koni u dzi bveledzisa nga tshifhinga tshe ra fulufhedzisa vhadzulapo ngatsho. Huna bada nnzhi, ndi ambe nga bada. Huna bada nnzhi dze ra fulufhedzisa vhathu uri ri ḓo dzi ita kha migaganyagwama yoṱhe ya premiera washu na riṋe sa muhasho ro amba dzibada dzine ra khou ri ḓo dzi panga tshikonṱiri, dziṅwe ri ḓo kona u dzi lugisa uri dzi tshimbilee. Mara fhedziha zwi bva kha uri masheleni a re hone kha honoho ṅwaha wa mugaganyagwama, ri ḓo kona na u ita zwoṱhe zwe ra fulufhedzisa zwone na. Zwine nda khou amba zwone ndi hezwi. Ee, arali vha sedza kha tshiṱiriki tsha Vhembe, ri na bada ya Folovhoḓwe, vha i ḓivha, i thoma fhasi hangei Mutele i tshi ḓa i tshi fhira tshipise tsha Sagole ya swika Musudi ya fhirela ngeno Folovhoḓwe. Heyi bada ro kona u ita u bva tshipise tsha Sagole u swika Musudi. Ri kha ḓi vha na tshipiḓa tshine tsha bva hafhaḽa Musudi tshi tshi ya Folovhoḓwe tshine ra kha ḓi tshi ita. Ro ya ra amba na vhadzulapo vha hanengei, ra pfesesana uri nga ngoho i fanela uri ri ye phanḓa ngayo ri kone u i fhedza. Bada dza Tshitale, bada dza ya Matsa na yone ya Mamvuka, bada yo bva Silomu itshi henengei fhasi, actually tshi bva Khakhu ngori ya Silomu bva Khakhu yo itiwa, tshipiḓa tshiḽa tsho itiwa bva Khakhu ya uya fhasi hangei Rambuḓa, dzoṱhe dza Maṱavhela uya Tshixwadza, ya Khubvi na yone ndi bada ine ra khou i sedza. Mara fhedziha zwi bva kha uri masheleni ane ra vha nao kha hoyo ṅwaha ri nga kona u thoma dzifhio. Kha ndi amba ngei bada ya Matsa, bada vha masipala vho ri ri fheni bada ri kone u ni thusa, ri shumisane ri kone u ita. Mara kha mugaganyagwama wavho vha kone u wana uri vha na 11 million fhedzi, ine 11 million i kone u ita fhedzi kilometer. Ra thomani yeneyo bada, mara fhedzi a ri ḓe ri dzule fhasi ri ambedzane na vharalo ri vhone uri ri nga kona u fhedzisa hani bada iyo. And ndi zwone zwe ra tendelana ngazwo, and ndi zwone zwine ra ḓo ita zwone u bva zwino. Ya Tshitale ndi bada ya vha i kha thandela ya ralo u bva kale. Vhathu vha ḓo humbula uri vhathu vha Tshitale vho thoma u amba nga bada u bva 2008. 2010 vho MEC vha vha hone vho henengei vha amba uri ḓo itiwa, i sa itiwe. Na nṋe ri tshi ḓa ra ḓi ri no i ḓo vha kha thandela yashu ri kone u i fhedzisa. Ho itiwa 4.5 kilometers fhedzi. Ndi zwone, vha ḓo mpfarelo vha dzhena ṋwani vha ri thome u fhira maragani. Kha ri thome u fhira maragani vhashu ri tshi to vhuya ri bvela phanḓa na fhungo ḽashu. Ri khou dovha hafhu ra vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Vha shela mulenzhe kha ino mbekanyamushumo ngo ralo luṱingo kha 0117145497 kana 0117145498, email zwamaramani@sabc.co.za, kha Facebook zwamaramani on SABC2. Zwa zwino ri no vha na muṱaleli ndi Mashia Mabirimisa. Lokovhe ri khou ni ṱanganedza Mashia. Ndi hone ndo mbelo pfani ngeo ni nga shela mulenzhe nga u pfufhifhadza. Ndi hone ndi tovha na mbudziso nyana uri ndi na ngori ni kha tshigonṱiri tsha tsho bva tsho thoma a ri soko kikinyani ngei fhela Mabirimiso ya Matsa, no vhuya na sumbedzisa uri ni upfhi i ḓo thoma nga July. Nṋe ndi ngo vhudzisa uri zwino zwo ḓa zwa feila gai ngori thi upfhi i ḓo thoma nga July ṅwaha wo fhelaho. Ri khou livhuwa, ni ḓo thetshelesa muyani. Ri dovha hafhu ṱanganedza muṱaleli ndi Vho Lambani Lokovhela, ri khou vha ṱanganedza. Nda ro tenda. Vho Lambani ri khou vha ṱanganedza, vha nga shela mulenzhe. Ndi Vho Lambani u bva hafha Mulima Dzithawara ndi zwone. Nṋe ndi tshi khou ṱoḓa u vhudzisa afho kha muini waṋu Rotenda uri zwavhuḓi vhuḓi hezwi tshi khou pfhi bada iyi ya Mulima u bva hangei ya Mashambo u swika ngei Murevheni i tshi thomiwa nga dzi 1 i khou yo fhela lini, ngauri ndi ro ṱoḓa uri ri zwi ḓivhe hezwi zwithu uri i fhela lini, ngauri ndi bada ya kale, ndi zwone na musi vha tshi amba. Ndi zwone, ri khou livhuwa Vho Lambani. Hai, zwavhuḓi Rotenda. Madekwana avhuḓi. Vho MEC, mbudziso khedzo u bva kha vhaṱaleli. Bada ya Matsa uya Mamvuka, sa izwo ndo amba, ndi bada ine masipala wa Makhado u ḓo thomana nayo kha ono mugaganyagwama. Vha fanela u humbula zwori budget ya masipala na financial year na ṅwaha wavho wa mugaganyagwama u fhela nga June. Zwino zwavhuḓi vhuḓi u thoma nga July. Zwino tshipfi zwithu zwi ḓo thoma July, zwi amba zwori tshelede i ḓo kona u vhetshelwa thungo for bada nga July. Ndi ngazwo upfhi zwi ḓo thoma nga July. Mara zwine ra nga amba zwone zwino zwo ra nga vha fulufhedzisa vhathu ndi ro tendelana na vhadzulapo vha henengei u bva Matsa ya Mamvuka na masipala na riṋe sa muhasho wa zwa dzibada uri bada i ḓo itiwa. Ri ḓo thoma masipala, riṋe ri ḓo ya phanḓa nayo masipala ezwi a tshi fhedza. Mara zwine zwa ra fanela u amba zwone zwine zwa vha zwa vhukuma, hu na hezwi zwine vhathu vha vhona unga hezwi vha tshi khou ṱoḓa bada vha fanela u ya vho fhisa iṅwe bada kana vho fhisa tshiṅwe tshifhaṱo tsha tshikolo o dzi ofisi kana kiḽiniki. Hezwo zwithu ro amba uri hezwo a zwi nga vhuyi zwa ita uri riṋe ri takuwe sa musi ri gidime ngori vhathu khou fhisa dzibada na dzi kiḽiniki. Ndi ngazwo ri khou ri vhathu kha ri litshe u fhisa zwikolo ngori ro no fhedza bada. Vha ḓo ḓa vha ri vha khou ṱoḓa tshikolo. Ndi zwone. Zwino a ri nga gidimi ra ri hai vho fhisa tshikolo ro tshi lugisa. Kha ya Mulima, ee, ya Mulima ri khou i thoma sa zwo ramba zwone, ri khou thomana na mushumo wone u bva nga April. Uri fhela lini zwi ḓo konḓa nga maanḓa uri ndi ambe afho uri hai ḓo thoma nga April ya fhela nga ṅwaha. Zwine ra zwi ḓivha uri ri khou i thoma nga April, ri ḓo shuma nga nḓila dzoṱhe vhona uri ri a i fhedza nga tshifhinga tsho teaho. Ndi zwa vhukuma. Musi ro lavhelesa bada dziṅwe dzo salelaho murahu ndi dzifhio? Bada nnzhi kha province ya Limpopo ndi nnzhi dzo salela murahu. Vhathu vha fanela u zwi ḓivha zwa uri bada dzine ra vha nadzo dzine dza khou fanela u pangiwa tshikonṱiri ndi dzine dza vha dza fhira vho 14,000 kilometers. Dzo pangiwa tshikonṱiri ndi vho 7,000, ndi uri bada dzoṱhe dzine ra vha nadzo dzi swika vho 20,000. Zwino kha heyi 14,000 ndi dzone dzine bada rine ra fanela u dzi ita dzone. Zwino u ita kilomitha nthihi fhedzi ya bada zwi ṱoḓa ri vhe na 11.5 million. So ndi tshelede nnzhi nga maanḓa uri ri kone u fhedzisa bada dzoṱhe kha vunḓu ḽa Limpopo. Ri fanela u wana tshelede ine ya lingana na vho 160 billion ine a iyo tshelede. Ezwo vha ḓi ṋea tshifhinga tsho ya vha ṱalutshedza vhadzulapo uri vha zwi ḓivhe uri na vhukonḓi. Hu na hune ra kona u swikela hone ra swika ra ṱalutshedza vhadzulapo. Ha vha na hune ra swika u lenga ra wana zwithu zwo no tshinyala. Hezwo ri khou tenda sa muhasho, ro tendelana uri u bva zwino ri ḓo fanela u ntsha dzi thimu dzashu dza ṱuwa dzi tshi yo ṱalutshedza vhathu uri kha heyi bada, kha heyi project ri gai, mathada ndi mini a ri khou ṱangana nao, uri vhathu vha kone u zwi ḓivha zwa uri mafhungo nga project yavho yo guma gai. Ndi zwone. Kha ri thoma u fhira maragani ri tshi to vhuya zwone zwino u sikale ri bvela phanḓa na fhungo ḽashu. Ri khou dovha hafhu ra vha ṱanganedza hune ra kha ḓi amba nga fhungo ḽa dzibada, zwifhaṱwa na themamveledziso. Ri na MEC vha Limpopo Vho Jerry Ndou. Zwa zwino ri mbo ḓi ya kha milaedza ye vha rumela yone nga siaṱari ḽashu ḽa Facebook, i vhale nga nḓila i tevhelaho. Wa u thoma mulaedza u khou bva Mishuri nga Mudau Tshinyadzo Hagaboy. A ri nṋe ndi vhona vhagwalabi vha songo khakha ngauri muvhuso khathihi na masipala vha tshi ḓivhadzwa nga dzibada dzo tshinyalaho vha thoma ita zwa tshilokhishini. Avha vhane vha dzula mahayani vha tshile ngafhi ngauri a vha ṱhogomeliwi, tenda ro khou ḓura vha londiwe. Ra dovha fhona mulaedza ubva kha Zwiangwisi o khethwaho Mbofho Phalandwa Ṋetshitongwe, a ri ndi ubva Vondo ḽa Thavha. A ri ndi vhona zwo tea uri vhadzulapo vha gwalabele pfanelo dzavho ngauri vha sa tu thoma u gwalaba a vha pfiwi. Mulaedza wo fhedzisela ndi una khou bva kha Tshilo Manari ubva Vhuṱalu. A ri nṋe ndi vhona uri thaidzo ya dzibada a i honzhele fhedzi, hu na bada na ya ubva Khubvi u ya Tshilungwi, zwino mvula yo na bada heyo a i tshimbilei, vha muhasho wa dzibada a vha khou ri tshithu ngayo. Ndi muṅwe milaedza ye vha ri rumela yone nga siaṱari ḽa Facebook. Zwa zwino ri mbo ḓi ya kha muṱaleli ane ra vha nae nga luṱingo ḽo kovhela Lutendo, ri khou ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Ni nga shela mulenzhe. Ya mbudziso yanga kha Vho Jerry Ndou vho MEC, ndo ḓi pfufhifhadza. Nṋe ndi khou ngo vhudzisa nga bada ya Folovhodwe ine ri na miṅwaha minzhinyana ri khou fulufhedziwa upfhi i ḓo itiwa. Ho no vha ḓa na vhathu vha ḓi dzhia na dzisambula dza mavu mara zwa ḓi dovha zwa fhelela tshikhalani. Miṅwaha mivhili yo fhelaho ro ḓivha ra isa zwililo zwashu ra ḓi fulufhedziwa upfhi i ḓo itiwa. Zwino ri khou ṱoḓa u ḓivha uri vha tou ri pfa vho ḓuvha kana tshikhathi tshine vha khou tou fulufhedzisa uri upfhi i khou tou thoma lini u shumiwa. Ri khou livhuwa Lutendo, a vhe madekwana avhuḓi. Ndaa. Zwavhuḓi. Zwa zwino ri na muṱaleli hafhu ndi Rofhiwa, ri khou ni ṱanganedza. Ndaa Ḽokovhela. Madekwana avhuḓi, ni nga shela mulenzhe. Okay. Ndi na mbudziso kha muyeni wavho afho. Nṋe ndi mudzulapo wa Khomele, ro fulufhedzisiwa bada hapfi i ḓo thomiwa tsha mahoḽa. A huna muthu o vhuyaho a ḓa amba zwori ho gumiwa gai. Zwe zwa tou ri mangadza ndi zwori zwa zwino musi dzi mvula dzi khou na, heneyo ya mavu ye ya vha i hone ya i sa tshimbilei, ho gwea na milindi mihulu ine goloi ṱhukhu a i tshimbilei na luthihi. Vha ḓo zwi humbula zwori hafho Khomele ndi hune vhathu vha shumisa dzi baki kana mvula i khou na kana khou ita, ngauri dzi thekhisi a dzi swiki nga ṅwambo wa heneyo bada ine ndi a kholwa na muyeni wavho vha i ḓivha ngauri Vho no ḓi ḓa ungari vhahulwane vha muvhusoni. Ndi zwone ri tshifhinga tshi vho ri ḽa zwi ri khou livhuwa nga maanḓa ntenda vho MEC vha ḓo kona u vha fhirisa khezwo bada ya Khomole na ya Khomele na ya Folovhodwe vha khou vhudzisa ngayo vho MEC. No, bada ya Folovhodwe ndo amba ngayo nda ri ndi bada ine na yone ri ḓo i shuma uno ṅwaha. Ho ya havha vha dzi feasibility studies vha dzi consultants vha ita mushumo wavho. Zwino hezwi vho ita mushumo wavho vha vhuya vho dzhia dzi samples dza mavu na zwoṱhe, vha vhuya vha thoma u ita u costa island u vhona uri na tshelede ine ya ṱoḓea ndi ngafhani. Zwino mushumo u itiwa, ndi ngazwo vharali vho kona uri no heyi bada ri ḓo kona uri i thome, ngori nga murahu musi ro no wana uri bada i ḓo ita vhugai, ri fanela uri ya ri yo advertise ri vhone uri vhathu vho no ḓo kona u thendara ndi vhangana. Kha bada ya Khubvu ya Khomele ndo amba ngayo ho vha na vhurumelwa vho no bva kha department na rali ho yaho ha Musekwa, vha swika vha ṱangana na komiti ya Musekwa nengei, na ngoho vhurifhi hoya ho sumbedza uri heyi bada i ḓo thomiwa na yone u fhedzisiwa. Hu na huṅwe ya thivhiwa hone nga muṅwe wa rabulasi, ro tendelana hone rabulasi uri ḓo amba naye ri kone uri a vule bada. Ri khou livhuwa vho MEC. Nga u tou pfufhifhadza vha ḓo ita mini ro sedza zwine vha Scopa vha khou vhiledzwa nga u sa shumisa masheleni oṱhe nga sekende dzi si gathi? No, zwa Scopa ndo ana ri khou thetshelesa vho mudzulatshidulo wa Scopa. Scopa riṋe ri dzhia mushumo wavho u wa vhuṱhogwa nga maanḓa, ngori u a kona uri sumbedzela hune ra sa khou tshimbila zwavhuḓi, hune ra khou ita zwavhuḓi, wa ri vha ri kone uri tsivhudza uri ndi zwifhio zwine ra fanela zwi ita uri kone u shuma zwavhuḓi. Mara zwo uri department yo funa zwiṅwe zwine muthu nga ene muṋe u a kona u amba mihumbulo yawe, a kona u ita nga ndi muhumbulo ya komiti. Nṋe ri zwi ḓivha uri a si muhumbulo wa komiti, muhasho u kha ḓi shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Arali hu na zwiṅwe zwithu zwine vha khou amba zwone zwa dzi fraud, a vha zwi ḓise kha riṋe. Nṋe ri ḓo zwi tevhelela ra fara vho vhathu. Ri khou livhuwesa nga maanḓa tshifhinga vho MEC. Ndi zwone izwo ndi zwe ra ro vha farela zwone madekwana ṋamusi. U bva ṅwedzi u ḓaho mbekanyamushumo ya zwa maramani i ḓo ḓa kha vhone nga hafu bva kha awara ya 8 nga madekwana nga Ḽavhuṋa. A vhe madekwana avhuḓi.